Dewch ni weddio. I ni yn diolch i ti unwaith eto o Dduw am y fraint o gael dod ger dy fron ac i ni'n cyflwyno'n hamser i ti yn gofyn i ti drwy garhau wrthym i dywallt y ysbryd arnom. Tyr di'n plith, i ni'n gofyn hyn ôl trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Gydwch ni ddechrau'n gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 59. Rhagluniaeth fawr y nef mor rhyfedd yw esboniad helaeth hon o arfaith Duw. 59 gen i sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgam drws nesaf yn y neuadd. Fydd ein cwrdd gweddi misol yn cael ei gynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis sef Gorffennaf y 19. Fydd ein hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Wrth i ni gymryd y casgliad gen i ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 244. 244.
Mae'n darlleniad o'r Hen Testament, llyfr cyntaf Brenhinoedd, penod 18 a 19 benod. 1 Brenhinoedd, penod 18 ac yn dechrau yn adnod 16. Yn Abodea aeth I gyfarfod Ahab ac y fynegodd iddo, ac Ahab a aeth I gyfarfod Elias. A phan welodd Ahab Elias, Ahab a ddywedodd wrtho, onid ti yw'r hwn sydd yn blino Israel. Ac fe ddywedodd, ni flinais I Israel, ond tydi, a thi dy dad, a mi chwi wrthod gorchmynion yr arglwydd ac I dirodio ar ôl Balim. Yn awr gan hynny, anfon a chasgl ataf holl Israel I fynydd Carmel, a phroffwydi Baal, 410 a deugain, a phroffwydi y llwyni, 400 y rhai sydd yn bwyta ar fwrdd Jezebel. Felly Ahab anfonodd at holl feibion Israel ac y gasglodd y proffwydi ynghyd I fynydd Carmel, ac Elias a ddaeth at yr holl bobl ac y ddywedodd, pa hyd yr ydych chwi yn cloffi rhwng dau feddwl, os yr arglwydd sydd ddiw, ewch ar ei ôl ef, ond os Baal, ewch ar ei ôl yntau. A'r bobl nid atebasant iddo air. Yna dywedodd Elias wrth y bobl, mae fi fy hunan wyf yn fyw o broffwydi yr arglwydd, ond proffwydi Baal ydynt 400 a dengwr a deugain. Rhodder gan hynny I ni 2 fustach, a dywysant hwy iddynt 1 bustach, a darniant ef a gosodant ar goed, ond na osodant dan dano. A minnau a baratof y bustach arall, ac ei gosodaf ar goed, ac ni roddaf dan dano. A gelwch chwi ar enw eich diwiau, a minnau alwaf ar enw yr arglwydd, a'r diw a tebo trwy dan, bydded efe ddiw. A'r holl bobl atebasant ac ydywydasant, da yw y peth. Ac Elias a ddywedodd wrth proffwydi Baal, dywyswch I chwi 1 bystach a pharatowch ef yn gyntaf, cynnes llawer ydych chwi, a gelwch ar enw eich diwiau, ond na osodwch dan dano. A hwy a gymerasant y bystach a roddasid iddynt, ac ei paratoesant ac alwasant ar enw Baal, o'r bore hyd hanner dydd, gan ddywedyd Baal, gwrando ni, ond nid oedd llef, na neb yn ateb, a hwy alamasant ar yr allor a wneithid. A bu ar hanner dydd I Elias ei gwatwa ar hwynt a dywedyd, y gweithwch a llef uchel canis Duw yw e fe, naill ai ymddiddan y mai, neu erlyd, neu ymdeithio mai e fe allai ei fod yn cysgu, ac mae rhaid ei ddeffro ef. A hwy a weddasant a llef uchel, ac ei torasant ei hunan yn ôl ei harfer a chyllill ac e llynod nes i'r gwaed ffrydio arnynt. Ac wedi iddi fyny dros hanner dydd a phroffwydo ohonynt nes offrymu yn hwyr offrwm, eto nid oedd llef na neb yn ateb nac yn ystyried. A dywedodd Elias wrth yr holl bobl, nesewch ata fi. A'r holl bobl a nesaint ato ef, ac efe gyweiriodd allor yr arglwydd yr hon a ddrylliasid, ac Elias a gymer 12 o gerig, yn ôl rhifedi llwythau meibion Jacob, yr hwn a deithau gair yr arglwydd ato gan ddywedyd Israel fydd dy enw di. Ac efe adeiladodd ar meini allor yn enw'r arglwydd, ac wnaeth ffos o gylch lle 2 fesur o had o amgylch yr allor, ac efe adrefnodd y coed, ac a ddarniodd bystach, ac a gosododd ar y coed, ac a ddywedodd llenwch 4 celyrnaid o ddwfr, a thywelltwch ar y poeth offrwm ac ar y coed, ac efe ddywedodd gwnewch eilwaith a hwy a wneithant eilwaith, ac efe ddywedodd gwnewch y drydedd waith a hwy a wneithant y drydedd waith. A'r dyfroedd eithant o amgylch yr allor ac a lanwodd y ffos o ddwfr. A phan offrymyd yr hwyr offrwm, Elias y proffwyd yn esaodd ac y ddywedodd, o arglwydd Dduw Abram, Isaac ac Israel, gwybydder heddiw, mae ti sydd Dduw yn Israel, a minnau yn was I ti, ac mae trwy dy air di y gwneithym I yr holl bethau hyn. Gwrando fi o arglwydd, gwrando fi, fel y gwypo o bobl hyn, mae tydi yw yr arglwydd Dduw, ac mae ti a ddychwelodd ei calon hwyd Rachem. Yna tan yr arglwydd a syrthiodd ac a ysodd y poeth offrwm a'r coed, a'r cerig, a'r llwch ac a leibiodd y dwfr oedd yn y ffos. A'r holl bobl a welsant ac y syrthiasant ar ei hwynebau ac a ddywedasant yr arglwydd efe sydd Dduw, yr arglwydd efe sydd Dduw. Ac Elias a ddywedodd wrthynt, hwy, deliwch broffwyd I Baal, na ddianged gŵr ohonynt,
a hwyau daliasant ac Elias a'i dygodd hwynt I weired I afon Cyson ac a'i lladdodd hwynt yno. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gydewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. I ni yn diolch I ti o Dduw am y fraint yma cael dod unwaith eto ger dy fron yn dod trwy enw a thrwy heiddiant dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist ac I ni yn diolch ein bod yn gallu dod ger dy fron I ni wedi daded I lawr tro ar ôl tro ers I ni gyfarfod diwetha. I ni yn diolch I ti o Dduw ein crwydro cyson ein methiannau tro ar ôl tro yn methu ac yn troi ac yn edrych i'r dde ac yn edrych i'r chwith. Ac hyn oll o Dduw, yr wyt ti dal yn llawn trigaredd, yn hir ymaros gyda ni dy blant, yr wyt ti yn ein derbyn yn ein croesawu ni, gan ein bod yn dod nid oherwydd unrhyw heiddiant o ni'n hunan, ond yn dod wedi'n gwisgo, wedi'n gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder dy fab a'n gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw, I ni yn diolch I ti o'r newydd, y prynhawn hwn am yr efengil sanctaidd. Yn diolch am y ffordd y trefnais di cyn i'r byd cael ei lunio. Byddem ni yn cael ffordd, byddai ffordd yn cael ei hagor ar ein cyfer, ffordd iachawdwriaeth, ffordd sydd yn arwain at gogoniant o Dduw. A'r ffordd hwnnw trwy yr arglwydd Iesu Grist yn unig. Ac felly o Dduw, trwy ddo ef, I ni yn dod at y ti, yn diolch I ti am yr holl fendithion sydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Fod y fendydd honno o'r gwybodaeth ac o'r sicrwydd fod ein pechodau wedi ei hoelio i'w groes ef, wedi ei maddau yn llwyr, fod ein holl bryntni wedi golchi yn ei waed ef, fod heddwch gyda thydi ein tad, o Dduw bod bywyd tragwyddol yn ein gwynebu. Ni'n diolch I ti o Dduw hyd yn oed I ni yn ymwybodol o'r llwybr yma'n gallu fod yn anodd ac yn llawn siomedigaethau a treialon ac ymysodiadau'r un drwg. Ac eto o Dduw, yr wyt ti gyda ni bob cam o'r ffordd, ond hefyd o Dduw ar y ddewyd honno ar ddiwedd y daith y cawn dy weld wyneb yn wyneb. Ac yn diolch I ti am hyn, yn diolch am y nerth yr wyt ti'n i'r hoed I ni'n ddyddiol I rodio ar y llwybr cil. Ond o Dduw, I ni yn gofyn ti'n helpu ni gadw'n golygon arna ti, diwedd ein taith, na fyddwn ni yn cael ein temtio I droi ein golygon rhyw gyfeiriad arall. Felly o Dduw, I ni yn gofyn I ti ddod lawr i'n plith ni yma, yn y dyddiau tywyll yma, yn y dyddiau dyrys yma. I ni yn gofyn I ti I helpu ni I ymddiried ac I gredu rho'r ffydd yna I ni sydd yn angenreidiol, I gredu y gellu di unwaith eto o Dduw I ddychwelyd i'n gwlad ni, I ddiwygio yn gwlad ni, I ddwy'n pobl at y ti dy hun trwy dy ras, ac y bydd y ras yn anorchfygol. Na fydd pobl mwyach yn gallu gwrthsefyll dy air di. O Dduw, I ni'n gofyn y bydd ysbryd ar waith yma yn ein plith ni heddi, yn gweithio ac yn agor llygaid y deillion mwyn iddynt weld ei hangen am waredwr. Diogelan hamser yma o Dduw, helpa ni yn ein hyddoliad. I ni'n gofyn I ti helpu ni beidio crwydro yn ein meddyliau wrth I ni ymdrechu dy addoli di. Ni yn gofyn am nerth I dy ddyrchafu di gorywch pob enw arall. Felly tywallt ysbryd ar nawr, bendithiau'n hamser yma a thrwy gydol y dydd, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Gydwch ni gan i emyn rhif 376, 376 o iachawdwriaeth gadarn, o iachawdwriaeth glir, bu dyfais o'i chyffelib erioed ar fôr na thir. 376 gen i sefyll i'w chanu. Bydd awyn testyn o lyfr cynta'r Brenhinoedd, penod 18, y ddeunawfed benod ac adnod 21. Ac Elias a ddaeth at yr holl bobl ac a ddywedodd, pa hyd yr ydych chwi yn cloffi rhwng dau feddwl. Os yr arglwydd sydd yw, ewch ar ei ôl ef, ond os bal, ewch ar ei ôl yntau. A'r bobl nid atebasant iddo air. Nawr, mae yna ddisgrifiad yma o ddau gymeriad yn y benod hon, ddau gymeriad gwbl wahanol i'w gilydd, o'r oedd brenin Ahab yn un o'r brenhinoedd gweithaf a fi, ac yna ceir Elias yn un o'r proffwydi mwyaf diwiol. Ac yma cawn hanes yma hyd yn oed falle ydy grefydd siŵr o fod wedi chlywed rhyw bryd efallai mae'n anodd dweud yn y dyddiau yma, ond yn sicr ar un adeg mi fydde'r digwyddiad yma yn un cyfarwydd iawn. Y benod dwi newydd i ddarllen yn un i ni yn gyfarwydd iawn ag e. Ac yma mae yna hanes o wlad, o dan farn Duw, y sychder wedi bod ar y wlad ers amser. Ond yna, anfonwyd Elias gan Dduw ar dasg, ac mi roedd yn dasg anodd, yn dasg brawychus iawn,
yn gorfod mynd I fyny at frenin, creulon iawn a'i herio fe. Ond yna ni'n darllen iddo I fyddhau. Ac fe ath at y brenin gadweud y gwirionedd wrtho, heb flewyn ar dafod, ac fe ddywedodd gwir. Ac yn dilyn hynny fe osododd her. Yr her yma o adeiladu allor I aberthu bystach ar yr allor. Ac fe roddodd bob help I ddilynwyr Baal, ac mi roedd yn sicr nifer fawr ohonynt, roedd nhw yn y mwyafrif, ac eto ni'n darllen ni'n gyfarwydd ar hanes ni chawsant lwyddiant. Ac yna bu Elias yn ei herio ac yn ei dirmygu, ei gwawdio, nad oedd ei Duw yn gallu clywed a'i falle bod e'n brysur. Ac yna pa mae Elias yn mynd ati, mae e'n neud y sefyllfa'n anodd iawn iddo fe ei hunan, roedd ar ben ei hun I ddechrau, ac yna mae'n tywalt dŵr dros y cyfan. Yn ei wneud yn ein tîb ni yn amhosibl I cynnau tân. Ond I ni'n gwybod beth sy'n digwydd, fe atebodd Duw ei weddi ac fe ddath y tân lawr ar yr aberth. Felly dyna'r cefndir I ni'n gyfarwydd ag siŵr o fod, I ni'n gwybod yr hanes. Wel, hoffwn ni edrych ar y darn yma, agwedd ohono fe ta beth, ac edrych yn gyntaf ar y cyhyddiadau y byd, ac yna cwestiwn y proffwyd, ac yna'n drydydd ac yn olaf cadarnhad o'r gwirionedd. Yn gyntaf, cyhyddiadau y byd. Nawr, dyna chi wahaniaeth yn gyntaf, yn ymateb sydd rhwng dau ddyn tuag at gwas yr arglwydd. Dyma chi falle ma'n cychwyn. Agwedd pobl at weithio yn yr arglwydd. I ni'n gweld agwedd yn y modd y mae pobl yn cyfarch rhywun. I ni'n gwybod yna pan mae rhywun yn eich cyfarchu, mae'n rhoi rhyw fath o glyw I chi sut deimladau sydd ganddyn nhw tuag ato chi. I chi'n gwybod bod yna rhyw oerni ambell waith, I chi'n gwybod bod yna rhyw galedwch, neu falle rhyw atgasedd hyd yn oed, yn y ffordd mae rhywun yn eich cyfarchu, yn dod I sgwrsio gyda chi, yn treulio amser gyda chi, y ffordd maen nhw'n edrych arnoch chi ac yn y blaen. A dyma beth sydd fel hyn, I ni'n gweld gwahaniaeth. Yn y modd mae Obadea yn ymateb I Elias, adnod 7, ac fel yr oedd Obadea ar y ffordd, wele Elias yn ei gyfarfod ef, ac efe a'i hadnabu ef, ac asyrthiodd ar ei wyneb, ac a ddywedodd, oni ti yw fy arglwydd Elias. Nawr, dyna chi neis. Mae hwnna'n braf yn diwe. I weld rhywun gyda'r fath barch, a'r fath gariad, ac yn ymateb yn ffordd mor barchus, tuag at was yr arglwydd. Na, mae hwnna mor wahanol i'r ffordd pan dath Elias, wyneb yn wyneb ac Ahab, sylwch adnod 17, sut y mae Ahab yn ymdrin â gwas yr arglwydd. A phan welodd Ahab Elias, Ahab a ddywedodd wrtho, oni ti yw'r hwn sydd yn blino Israel. Lle chi ddychmygu bod e'n poeri atgasedd. Ti yw'r un sydd ar fai. Dyna chi gyhyddiad. Un o'r dynion mwyaf diwiol sydd wedi troedio'r ddeiar, ac yna un mor bechadurus, mor ofnadw, mor erchyll, yn dod gyda cyhyddiad o'r fath yn erbyn Elias. Mae'n hit, mae tu hwnt I ddisgrifiad fod e'n bosib fod rhywun fel Ahab yn gallu siarad yn gyntaf gyda gwas yr arglwydd yn y fath ffordd, heb sôn am ei gyhyddo fe, mae ei fai yw y sychder a'r newyn. Nawr, dwi ddim yn golygu fe, wrth gwrs, mae Elias rhywle yn y cyfan yn diwe, fel gwas yr arglwydd, mae yna farn ar y bobl, ond I ddod ac yn dweud, ti sy'r fai, ti yw'r broblem. Ond nid yw hwn yn adlewyrchiad, mae Ahab yn adlewyrchiad o'r byd, o gyhyddiadau'r byd, o bob pechadur. Y reddf naturiol yw I chwilio I feio rhywun arall, dyna beth I ni'n neud, I ni wastad yn ei wneud, dwi wedi dweud hyn sawl gwaith. Os I chi ar eich pen eich hun yn y tŷ, ac I chi'n taro'ch pen yn erbyn y cwpwrdd, mae hwn yn brawf syml iawn o'n diwe. I chi yn syth yn meddwl pwy gydawodd y cwpwrdd ar agor. Falle ni fentro dweud bod chi'n neud hynny, falle dwi'n fi sy'n neud ond byddwn ni'n fentro dweud bod y mwyafrif ohono ni rhywle yn meddwl pwy roddodd yr esgid yna fyna,
mwyn I fi faglu drosto fe, pwy roddodd y cwpwrdd yna, pwy y garodd y drws, y drar, I fi bwrw fy nghoes yn ei erbyn e. Mae yna wastad fai. Dyna'r natur cyntaf sydd yn dod ar ei traws ni. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn digwydd I ni gyd yn ddyddiol. Mae hwnna'n hawdd, ond mae hwnna mor fach o gymharu y pethau mwy dyfrifol os I ni'n gwneud pethau eraill I ni chwilio am fai. Os I ni gyda rhyw natur yn ein personoliaeth, ni'n beio'n rhieni fel arfer, mi roedd nhw fel na. Dyna fel ges I fy magu, dyna fy mhersonoliaeth I, a mae'n rhywbeth, fedrai ddim I newid, felly cymerwch fi fel ydw I, achos bai rhywun arall yw e, nid fy mai I. Dim fy mai I yw e, bod mod i'n ymateb fel hyn. Ond nid ydyn ni fel na mor aml. Y mae dyn am ddiffyn ei hun, doedd ddim yn hoffi neb yn pwynt o bys ato fe. Hyd yn oed os yw e'n gwybod fod e'n wir, y mae dyn dal yn gwrthwynebu. Mor aml ond yw e, hyd yn oed, os oes rhywun yn gwybod bod yn wir mae ei fai e neu hi yw e, mae rhywbeth greddfol yn ni I feio rhywun arall. Mor galed yw yr enaid bechadurus. Ac yn sicr, mor galed yw yr enaid at y gwirionedd, at yr hyn sydd yn bir ac yn lan. I chi'n gweld rhyw lefel arall I feio wedyn ni pan I chi'n dod â sancteiddrwydd i'r cwestiwn. Y peth cyntaf, na, dyn, yw cyhyddo rhywun arall. Ond nid yna wnaeth adda. Ni'n gwybod hynny, Genesis 3:12, ac adda ddywedodd y wraig a roddais gyda mi, hi a roddodd I mi o'r pren a mi a fwyteais. Reit o'r cychwyn, adda yn beio Efa. Dyna beth ni'n gwybod, a dyna beth sydd wedi bod ers ni. A does dim byd, mae'r gwyddonwyr mawr y byd yma yn gallu newid y ffaith, mae dyn wedi gweithhygu ers y dydd yna. Mae dyn yn dweud mae esblygiad yn gwella dynoliaeth. Dyw e ddim wedi erioed. Mae dyn dal yn ei wneud, ond nawr I ni'n well yn ei wneud e. I ni'n fwy twyllodrus yn y ffordd I ni'n beio pobl eraill. I ni'n gweld y modd y cyhyddir y diwiol yn hytrach na Chymru cyfrifoldeb dros bechod ei hun. Oedd e'n bellach na yn Genesis, ewch i'r Testament Newydd yn Acta 17:6. A phan na chawsant hwy a lisg asant Jason, a rhai o'r brodyr, at beneithiant y ddinas, gan lefain, y rhai sydd yn aflonyddu'r byd, y rhai hyn a ddaethant yma hefyd. Rhain, y dynion da yma, nhw sydd yn achosi problem i'r byd. Ond nid yw'n anwir. Ond nid yw e'n wir heddi. Pan fod gweision yr arglwydd yn sefyll dros y gwirionedd, dros foesau, dros birdeb, dros sancteiddrwydd, beth mae'r byd yn ei wneud heddi? Fwy yn ystod y 5 mlynedd diwethaf nac falle erioed I ni'n ei weld e fwy nawr, ond mae'r ysgrythyr wedi dweud yma fel mae hi, a mae e wedi bod, ond mae e'n fwy nawr, cyhyddir y Cristion o fod yn ddigariad. Dyna beth mae'r byd yn ei wneud. Maen nhw'n beio ni am beth bynnag, ac yna pan maen nhw'n dod ac yn gweld pobl yn sefyll dros sancteiddrwydd a glendid a moesau ar efengil, mae yna rhywbeth, mae yna atgasedd yn codi oddi fewn, ac yna maen nhw'n cyhyddo'r diwiol o fod I chi'n galed, I chi'n ddigariad. Dydych chi ddim yn hybu cariad, achos maen nhw'n dweud bod yr holl anfoesoldeb heddiw yw cariad. Yr holl chwant erchyll, a'r holl bethau sydd yn mynd ymlaen, maen nhw'n dweud, maen nhw'n diffinio hynny fel cariad. Ac yna pan mae'r Cristion yn dod ac yn datgan beth yw cariad a beth yw glendid a ffyrdeb, maen nhw'n cyhyddo'r Cristion o fod yn ddigariad. Ond wrth raidd y sychder fan hyn, I ni'n gweld yn yr Hen Testament, I ni'n gweld beth oedd y broblem, wrth wraidd y broblem, oedd condemniad Duw ar y bobl. Ond dyw'r byd ddim yn ei weld e. Dydy'r byd heddi ddim yn gweld fod yna condemniad ar y wlad. Dyn nhw ddim yn gweld bod barn ar y wlad. Dyn nhw ddim eisiau hynny, ac os oes yna broblemau, maen nhw'n beio'r pobl eraill. Maen nhw'n beio'r Cristion yn sicr. Maen nhw'n dweud, chi yw'r broblem, chi sy'n gwneud I ni deimlo'n anghysurus. Mae eisiau mwy o anfoesoldeb. Mae eisiau fod yn fwy agored. Mae eisiau fod yn mynd yn bellach I ffwrdd o air Duw. Ond nid yna beth sydd gyda ni heddi dal I fod. Wrth wraidd y sychder, oedd condemniad Duw ar y bobl ac ar y brenin. Dyna beth oedd y broblem. Ac fe roddodd Duw nerth I Elias. O, dychmygwch pa mor anodd oedd e. I fynd lan at y brenin, erchyll yma,
ac i fynd lan a dweud y gwir wrtho. Yn yr oes yma, i ni bron iawn, ni wedi dod, mae rhaid ni fod mor ofalus beth i ni ddweud. Ni ddim eisiau dweud gormod, achos chi'n gwybod beth sy'n digwydd. Fydd pobl ddim yn licio fe. Fe fydd yr awdurdodau ddim yn licio fe. Sdim hawl da ni ddweud hyn ar llall. Ond allwch chi ddweud, wel, doedd ddim lot yn wahanol, achos allwch ni ddychmygu bydd Elias yn meddwl, bydd ei ben yn cael ei dorri bant drwy eiliad. Mi roedd yn cael ei garchar, mi roedd y pethau erchill yn digwydd, iddo fe. A nawr mae Duw yn dweud, rwy am i ti fynd lan at y brenin, a dwi eisiau ti siarad ag e, a dweud y gwir. Ond fe roddo Duw nerth i Elias i sefyll a bod yn ffyddlon i'w alwedigaeth. Fe alwodd Duw Elias i herio Ahab. Edrychwch ar adnod 18. Mae newydd cael ei gyhuddo fod ar fai, mae fai oedd y sychder, a dyma'r ateb, ac fe ddywedodd, ni flinais i Israel, ond tydi, mae e'n beio fe, ti sy ar fai. Tydi a thi dy dad, am i chwi wrthod gorchmynion yr arglwydd ac i ti rodio ar ôl balim. Ti sy ar fai. Ti sydd wedi troi cefn ar Dduw, ar orchmynion Duw. Ti sydd wedi dod ar sychder, ar newyn, ar Israel. Ti sydd wedi peri bobl farw o diffyg bwyd a diffyg dŵr. Ti sydd ar fai. Ti yw'r un sydd yn euog bron Duw. Mae e'n ei ddweud fel ag y mae e. Dyw e ddim yn tynnu dim byd yn ôl. Dyw e ddim yn sylwch. Dyw e ddim yn addasu ychydig rhag ofn iddo frifo teimladau'r brenin. Dyw e ddim yn newid ambell i beth. Dyw e ddim yn dweud hyn. Falle ti sydd ar fai, brenin. Dwi ddim yn dweud, wel, mae'n bosibilrwydd ti wedi bod yn anoeth yn neud hyn ar llall. Dwi ddim yn dweud na, mae'n dweud, ni flinais i Israel, ond tydi a thi dy dad, ac mae e'n mynd i fanylder. Mae'n dweud, am yr heswm, am i chwi wrthod gorchmynion ar arglwydd, ac yna mae'n mynd yn fwy dwys, ac i ti rodio ar ôl balim. Fe allai fod wedi ofni na fydde'r cynulleidfa ganddo ar gyfer yr hyn oedd i ddod, gallai wedi dadle. Ond nid ydyn ni'n arbenigwyr yn hyn? Wel, os fyddai rhy blaen, bydd y gynulleidfa yn troi ffwrdd. Fydden nhw ddim yn dod i weld beth sy'n dda, ac yna dwi wedi colli cyfle i bregethu'r Efengil. Felly mae rhaid i fi fod yn ofalus fan hyn. Mae rhaid i fi fod yn ofalus nad dwi'n upsetio'r brenin, a mae rhaid i fod yn siŵr dwi'n mynd i gwylltio'r gynulleidfa, achos mae Duw yn mynd i wneud rhywbeth mawr gyda'r tân lawr o'r nef, a dwi eisiau pawb i weld e. Ond dwi ddim yn wneud hynny. Dwi ddim yn poeni os fydd y gynulleidfa'n diflannu. Mae wedi rhoi gorchymyn iddyn nhw. Os na ddow nhw i'r oedfa, fe fydd barn Duw yn dod arnyn nhw ta beth. Ac felly mae Elias yn gwybod, dwi wedi cael fy ngalw i ddweud e fel ag y mae e. Dyma'r neges y mae Duw wedi rhoi i fi. Dwi'n mynd i ddweud wrth y brenin, ti sydd ar fai, a'r bobl am droi at dduwiau eraill. Ac dyna be nath Elias, fe gyhoeddodd e'r cyfan. Dy fai di yn llwyr yw e. Dwi ti ddim yn cadw gorchmynion Duw. Mi rwy ti'n ddyn drwg. Mi rwy ti'n arwain y bobl mewn ffordd drwg. Dydych chi ddim yn addoli'r gwir Dduw. I chi'n addoli pethau eraill. I chi'n addoli dduwiau eraill, plygu glin i dduwiau eraill. I chi'n addoli ei lunod, bod nhw wedi cael ei orchymyn yng Ngaer Duw. Na ddylech chi plygu i dduwiau eraill, na gwneud ei lunod. I chi'n dilyn llwybr bywyd sydd yn caniatáu i chi barhau a phleserau gwag y byd. Ond nid yw hyn mor wir heddi. Ond nid yw hwn yn ddisgrifiad o'r byd i ni'n byw yn ddi heddi. Pobl yn dilyn llwybrau eraill. Nad ydyd yn cadw at orchmynion Duw. Llwybr sydd yn caniatáu iddynt, hyd yn oed os yw yn grefyddol, yn efengylaeth hyd yn oed, achos yma yna ffydd efengyled sydd yn caniatáu bydolrwydd, sydd yn union yr un peth a beth sydd yn hyn yn fy marn i. Falle fydd ambell un wedi deallu. Falle ddim, mae'n anodd dweud, ond llawer iawn heb. Achos os ni'n byw fel y rhai sydd yn dilyn Baal, ond nid yn ni'n gorfod dweud fel mae Elias yn dweud fan hyn i chi ddim wedi deall. I chi'n torri gorchmynion Duw, a beth ni'n gweld, mae yna rhyw gynnydd fwy yn yr atgasedd at y gwirionedd a'r hyn sydd yn bir ac yn lan. Dyna sydd yn wir heddi. Dyna sefyllfa i ni yn ddi. Edrychwch ar hynny. Nifer mor fach.
Mewn gwlad lle bydde hon wedi bod yn rhy fach o adeilad I ddal y gynulleidfa rhai blynyddoedd yn ôl. Ond beth sydd wedi digwydd? Beth sydd wedi digwydd I hyn? Mae'r pulpit wedi pregethu rhywbeth arall. Mae'r byd wedi dod mewn i'r pulpit ac wedi dod mewn i'r eglwys. Ac beth sydd yn digwydd pan mae'r byd yn dod mewn i'r eglwys yw mae'r pobl yn gadael yr eglwys maes o law. A beth I ni'n weld ar hyd a lled ein gwlad ni. Capeli fel hyn anferth ac eto pryneb yno. Mi roedd Elias ar ben ei hun. Mi roedd yn sefyll ar ben ei hun. Ni ddim yn bell o'n yna gyn. Ni wedi cael ambell I oedfa fan hyn, des I mewn rhyw rhai blwyddyn I ddwy nôl a 3 yma. Mi roedd o'n I yma, yr organydd yma, ac un yn y gynulleidfa, tan tua 2 neu 3 munud mewn i'r oedfa a rhai fwy. Ond nid yna disgrifiad, ddim yn bell o just dod. Ddim yn bell o'na, 5 mlynedd o nawr. Ble fydd rai o'ch chi mewn 5 mlynedd, dwi ddim yn gwybod. A fyddai ti dweud rhywbeth, fydd I wedi upsetio rhywun, dyna beth sydd yn digwydd mewn pulpit, pan mae pregethwr yn pregethu, mae yna rhywun yn dal dig, mae yna rhywun yn dweud, sa eisiau hwn, sa eisiau'r gwirionedd, falle rhywun sydd ddim yn Gristion, ddim wedi deall yr efengyl, ac yna o'r diwedd, mae'r neges yn dod yn glir iddyn nhw, a dyn nhw ddim yn licio fe, a maen nhw'n dweud, dwi ddim eisiau hwn dim mwy, dwi'n mynd I rhyw gapel arall, lle fedrai gael crefydd, rhyw yswiriant ysbrydol a'r byd. Fedrai fynd mas ar nos Wener a cael ambell I ddriod bach, fedrai fynd a gwrando ar ambell I gam bach, fedrai fyw fel dwi eisiau, fi ddim rhaid fi cadw'r sil, ddim rhaid fi fynd i'r oedfa 2 waith, 3 gwaith, 3 gwaith, na beth am mynd I rwle arall, ond nid dyna'r broblem I ni ynddi. Roedd Elias ar ben I hunan, I ni ddim yn bell o hynny nawr nagyn, I ni ddim yn bell o hynny yng Nghymru, I ni bron iawn a dod, I ni'n sefyll ar ein pen ein hun, ac yn galw allan ac yn gweiddi allan, na fyddech chi'n gwrando. Gydewch ni symud ymlaen, gwrandewch ar y cwestiwn yma, cwestiwn y proffwyd. Ond cyn gosod y cwestiwn, mae'n gosod her iddynt. Adnod 19, y nawr gan hynny anfon a chasgol ataf holl Israel I fyny'r Carmel. A phroffwydi Baal, 410 a 20, a phroffwydi y llwyni, 400 y rhai sydd yn bwyta ar fwrdd Jezebel. Dyna chi her, tirda nhw fan hyn. Mae gen I rhywbeth arbennig sydd yn mynd I ddigwydd. Dywedodd wrth Ahab pwy oedd am weld yn ymgynnull ar fynydd Carmel, yr oedd am gynulleidfa, a gwybu fod Duw yn mynd I weithio a dangos ei nerth iddynt, ac felly mae'n gosod her iddynt fod yno. Y sawl a wrthwynebodd ffordd Duw. Yr rhai oedd wedi gwrthod cadw at ei orchmynion. Yr oedd rhain wedi cymysgu grandewch ar hwn. Ond nid yw hwn yn canu cloch eto? Sylwch beth oedd y broblem. Yr oedd rhain wedi cymysgu yr addoliad o'r gwir Dduw gyda'r addoliad o Baalim. Nawr, yn o beth dwi'n deall, nid rhai yn addoli Duw ac eraill yn addoli Baalim. Dim dyna beth sydd fan hyn. Ond pob un oedd wedi cymysgu y ddau. Addoli Duw a Baalim, addoli Duw yn y ffordd yn addoli Baal. Dyna oedd y broblem. Roedden nhw'n meddwl fod ganddyn droed mewn 2 wersyll. Ond nid yw rhyw fath o yswiriant. Yn plesio y proffwydi ac yn plesio Jezebel. Yn plesio'r Duw ac yn plesio Baal. Dyna beth o'n nhw'n neud. Mi roedden nhw eisiau neud yn siŵr fod nhw'n plesio pawb. Mae'n hanes ni fel Israel. Fel pobl Dduw. I ni'n dilyn Duw, Jehova. Ond mi roedden nhw wedi plygu I addoli eilinod hefyd. Ac erbyn hyn, o'n nhw wedi un o'r ddoi. Mae mor debyg ond yw yn sefyllfa ni'n gwlad ni, a gwledydd ar hyd y byd. Ond nid yw yn wir fod yr eglwys fel petai a throed yn y byd ac ymhethau Duw. Bron iawn yn llwyr. Mae sefyllfa'r wlad hon yn driennus, ond hyd yn oed ar draws y byd, bellach mae'r addoliad bellach, fel petai yr addoliad o Baal. Ond y mae'r geiriau ein Duw ni yno. Y mae Crist ar groes efallai'n cael ei phregethu.
Y mae addoli Duw bellach yn dillio'r byd. Ac llaw yn llaw a hyn, fel arfer, byddwn ni'n dweud bob tro, wel, mi fysa ni falle yn dweud bron bob tro, ond mwyn fod yn wleidyddol gywir, bron bob tro. Pan ych chi'n cael addoliad ysgam o addoli Baal a Duw yn efengyloedd, ond hefyd yn addoli yn dillio'r byd, yn dod â cerddoriaeth y byd mewn, ac agwedd y byd, a pob math o bethau hyn, ac yn caniatáu pob math o bethau, beth sydd yn digwydd i hyn? I chi'n anwybyddu gorchmynion Duw. Dyna beth oedd rhain yn neud, a dyna beth i ni'n ei weld. Anwybyddu gorchmynion Duw. Erbyn hyn, y mae gorchmynion Duw i ni yn yr 11 ganrif ar 20. Does dim angen i ni gadw'r sil bellach. Dyw e ddim cweit yr un peth. Mae'n iawn mynd i weld gêm ar Brynawn Dydd Sul. Mae'n iawn mynd i siopa. Mae'n iawn mynd i wneud hyn. Mae'n iawn mynd mas o bryd o fwyd. Mae'n iawn mynd i'r trath a cael barbecue. Mae'n iawn wneud yr holl bethau. Mae'n iawn teithio yn ein gwyliau ni a colli'r holl oedfawn ar y sil. Mae'n oce wneud hynny. Dyna be mae Cristnogion yn ei wneud heddi. Ond dyna sydd yn wir heddi, o'r mwyafrif llethol. Ond yn ôl beth dwi'n deall o air Duw fod na orchymyn i gadw'r sil. A nid yn unig i'w chadw hi, ond i'w charu hi. I ni'n cadw'r sil a dyw e ddim yn faich. Y mae yn bleser ac yn fraint. Ond dyma beth o'r rhain yn ei wneud, a dyma beth ni'n gweld heddiw, yn dilyn llwybr o bleser. A roedd rhain ddim yn cadw at ei ddi, ddim yn cadw at ei air, at ei orchmynion ac yn ei newid ac yn ei dod fel lawr yn isel iawn ar lefel o'n nhw'n teimlo, wel, mae hwnna'n iawn, ac felly ni'n sôn am foesau. I ni'n dweud cyn belled bod ni ddim yn llwyr am foesol sy'n mot, ond allwn ni cael rhyw berthynas, tu allan i briodas, mae hwnna'n dderbyniol. Dyna beth mae'r byd yn ei ddweud heddi, dyna beth mae'r eglwys yn ei ddweud bron iawn. Ac eto mae'r canllawiau yna yn ei air. Ac allwch chi fynd ar draws pob math o bethau. Wel, i ni'n trio byw yn foesol, ni'n trio byw yn garedig. I ni'n helpu eraill, i ni'n garedig, i ni'n helpu'r tlawd. Ac yna i ni'n dweud, i ni'n neud yr holl bethau y mae Cristion fod i neud. I ni'n dda i bawb, i ni'n garedig, i ni ddim yn gas. Ac yna ni wedi dod efo'r lefel fel y Phariseiaid, rhywbeth grefydd allanol. Ond dyma beth oedd fan hyn. I ni'n colli rhyw weledigaeth ar beth yw gair Duw, beth yw'r efengyl. Roedd rhain, siwr fod yn rhoi mwy o bwysles ar farn cyfeillio na barn y diwio. Poblogrwydd yn holl bwysig o gymharu a bod yn ifydd i air Duw. Ac eto yn aml ceir rhai yn honni bod yn ddilynwyr i Grist. Chymo wedi i Elias alw pawb ynghyd. Dyna i chi gynulleidfa. Mi roedd yn frawychus yn doedd. Rhain, siwr o fod, yn ei gysau ac yna ar y mynydd. Ac fe alwodd oedd wedi gwylltio'r brenin yn barod, roedd sychder a newyn pawb yn ei feio fe, ac yna mi roedd yn sefyll. Ond fe gytunodd Ahab i alw pawb ynghyd. Fe all fod wedi gwneud hyn, wedi meddwl mai newyddion da oedd i ddod, falle, dyna beth oedd e, bod glaw yn mynd i ddod ac nad oedd angen iddo wneud dim byd arall, a byddai'r problem drosodd ac iddo gario ymlaen ei fywyd e. Falle mai dyna beth oedd e. Efallai yn gweld na allai wrthod y cynnig gan yr oedd yn ymddangos yn gynnig teg. Yn doedd e, mi roedd yn teg. A petai ydi gwrthod Ahab, byddai wedi colli urddas, colli wyneb, wrthod y cynnig. Efallai roedd yn ofni ymateb y bobl wrth wrthod. Neu yn gwybod difrifoldeb y sefyllfa, falle mai dyma beth oedd yn gwybod difrifoldeb y sefyllfa ac rhaid oedd iddo weld a oedd hwn yn mynd i ddatrys yr argyfwng. Dim ots faint oedd yn casau Elias, falle oedd yn meddwl mae rhaid i rhywbeth ddigwydd. Falle dyna beth oedd yn. Nawr beth bynnag oedd ei gymhelliad, un peth i ni yn gwybod, yr oedd yn rhan o gynllun Duw bod Ahab yn mynd i gytuno. Doedd dim dewis dyma. Yn sofraniaeth Duw fe drefnodd y byddai Ahab yn ildio ac yn galw pawb ynghyd. Yr oedd yr oedfa honno, y gynulleidfa honno wedi drefnu, fel mae'r mynydd yn dweud, yna chi linell, dwi'n fyny fe dro ar ôl tro, cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen.
Cyn i'r byd cael ei lunio, fe drefnodd yr oedfa arbennig ymarfynydd Carmel. Pwy oedd yn mynd i fod yno? Yr oedd hwn wedi drefnu. Felly bron iawn, beth bynnag oedd Ahab yn mynd i ddweud, doedd ddim naill ai fan hyn neu fan draw, ond oedd yn rhan o'r stori o'r digwyddiad, ond yr oedd Duw wedi trefnu, yr oedd rhain yn mynd i fod yno. Adnod 20. Felly Ahab anfonodd at holl feibion Israel ac a gasglodd y proffwydi ynghyd i fynydd Carmel. Nawr dyna i chi sefyllfa. Yr oedd Elias yn ddi, ac eto rhoddwyd nerth iddo wynebu cymaint o elynion yr arglwydd ar ei ben ei hun. Ac yno i flaen, byddai wynebau caled gwrthwynebus. Rhai fel Ahab oedd yn ei feio am y sychder, ond sefyll a wnaeth e. Ni ildiodd Elias, ni dywelodd e. Ni wrandawodd ar y sawl y byddai yn ei herio fe a dweud, paid a bod mor llym, Elias. Dangos gras neu di. Dangos gariad tuag at y bobl yma. Maen nhw'n drienus. Dyw'r rhain ddim yn deall, dyw'r rhain ddim wedi gweld. Bydd tipyn bach yn tyna nôl mymryn. Dwi wedi cael hwnna'n ddiweddar. Tyna nôl mymryn bach. Paid a dychryn nhw. Paid a dychryn y proffwydi yma, ei lunod yma. Paid a mynd a'i herio nhw yn ei gwynebau nhw. Paid a dweud wrth nhw bod nhw wedi torri gorchymyn Duw. Paid a dweud hynny. Mae eisiau bod yn ofalus. Allen ni ddychmygu byddai Elias wedi cael y meddyliau yma. Petai pobl wedi bod gyda fe, dyna be fydden nhw wedi dweud. Fe gadwodd at ei weledigaeth, at ei alwedigaeth. Ac yr oedd yn ffyddlon i wyllus ei ddiw. Adnod 21. Ac Elias a ddaeth at yr holl bobl. Ac a ddywedodd, dychmygwch dweud hyn. Mae ddigon hawdd fan hyn yn diwe. Ar y funud i fi gallu dweud y geiriau hyn. Dychmygwch bod ar fynydd Carmel. A'r bobl yno yn edrych arno gydag atgasedd. Rhai falle gyda aelodau o'i teuluoedd oedd wedi marw o newyn a sychder. Ac o'n nhw'n flin. A dyma be mae Elias yn dweud wrthyn nhw. Pa hyd yr ydych chwi yn cloffi rhwng dau feddwl? Os yr arglwydd sydd ddiw, ewch ar ei ôl ef, ond os bal, ewch ar ei ôl yntau. Mae'n gwneud synwyr yn diwedd. Sylwch beth oedd ymateb y bobl. A'r bobl nid atebasant iddo air. Does dim ateb dyn nhw. Does dim ateb nag oes. Pan ni'n herio'r byd gyda gair Duw, yn aml iawn does dim ateb dyn nhw. Dyn nhw'n credu ni, dyn nhw ddim yn newid i meddyliau. Does dim ateb ganddyn nhw. A dyna beth ddigwyddodd fan hyn. Doedd dim ateb ganddyn nhw. Mae yna rhyw presenoldeb rhyfedd fan hyn, ond oes o'r holl presenoldeb yr ysbrydion dieflig byddai wedi bod yno yn sicr, ond gorewch y cyfan, yr oedd presenoldeb yr arglwydd yno yn llenwi'r mynydd. Dyna chi oedfa, dyna chi presenoldeb, ac yr oedd yr her yr roddodd e mor deg. Does dim byd afresymol fan hyn. Pa ham ydych chi'n cloffi yn mynd o un ochr i'r llall? Pam nad yw eich cerddediad ar hyd y llwybr sydd? Fel yn Hebreaid, a Paul yn dweud, a gwnewch lwybrau union i'ch traed. O, newch llwybr sydd. Peidiwch â chwarae crefydd. O, na fydd eich cerddediad yn union sydd yn dilyn y llwybr cywir yr un cil. O, allai clywed rhain dweud, sut ych chi'n gwybod mae chi sy'n gywir? Wel, allai ddweud pam mae gair Duw yn ei ddweud e. A does dim os gen i os rwy'n yn dweud, wel, dyna chi falch. Na, does dim os be maen nhw'n dweud. Dyma yw gair Duw, dyma'r unig ffordd, dyma'r gwirionedd, does dim addoliad arall. Os yw'r byd yn dod mewn i'r addoliad, dyw e ddim yn addoliad. Rhaid addoli Duw mewn ysbryd a gwirionedd, mewn sancteiddrwydd a pharchedig ofn. Ond i ni di mynd nawr, mae pob math o beth yn digwydd. Fan hyn, dyma beth oedd Elias yn ei ddymuno, newch eich penderfyniad, dilynwch y llwybr iawn. Os ych chi eisiau dilyn llwybr y byd, ewch ar hyd y byd. Os yw e'n ateb y broblem, ond os dim, dilynwch Duw. Os yw Duw yn wir, os yw e'n ddiw i ni, os yw e'n un sydd yn gallu ateb ein gweddiau ni, dilynwch fe. Pam ydych chi'n ymddangos fel eich bod yn pwyso ar Dduw ac yn pwyso ar ei lunod hefyd? Hosea yn dweud,
yn disgrifio'r bobl eu calon a ymranodd. Ond nid yw hwnna'n disgrifiad teg heddi. Hyd yn oed o'r eglwys, mae gen i broffes. Fe ddes i'n Gristion pan o'n i'n hyn a hyn mlwydd oed. Ond mae rhaid gofyn, ydy hwnna'n wir? Ydy'r broffes yna'n gywir? Oes ffrwythau difeirwch. Rhaid gofyn yna. Dyna beth mae Elias yn gofyn fan hyn. Yn dweud, edrychwch arnoch chi. I chi'n chwarae gyda Duw, chi'n chwarae gyda Elunod. Chi wedi cymysgu'r ddoi yn y pot. Chi wedi cael llwy bren fawr. Chi wedi dod â ddoliad Baal a ddoliad Duw. Chi wedi cymysgu'r cyfan a chi'n gobeithio y bydd Duw yn eich croesawu chi pa bynnag un yw i'r nefoedd am dragwyddoldeb. Dyna beth i chi'n neud. Chi'n chwarae gyda proffes, chi'n chwarae gyda'r byd. Yr hyn y mae Duw yn ei fyny yw y mae am ein calonau yn llwyr, heb ei ymrannu â neb. Neu ffordd arall o ddweud, mae'r arglwydd Iesu Grist yn waredwr ac yn arglwydd. Dyw e ddim yn gallu fod yn waredwr heb fod yn arglwydd hefyd. Os nad yw'r arglwydd Iesu Grist yn arglwydd ar eich bywyd, yna beth i ni'n gallu dweud, dyw e ddim yn waredwr. Dyw e ddim yn bosib. Os na fi oedd yr arglwydd Iesu Grist yn arglwydd arnoch chi o'r eiliad y dedwch chi gredu, mae yna broblem fawr. Rhaid iddo fod yn ben ar ein bywydau, ar ein heneidiau. O na fyddech chi wedi ymrannu, o na fyddech chi yn cloffi rhwng ddwy ochr, dau ochr yn mynd i'r un ffordd a'r llall, ffordd y byd a ffordd Duw. Rhaid iddo fod yn ben pam. Oherwydd Iesu Grist farw trosom ni. Fe nath Iesu Grist adael y nef i ddod i'r ddaear hon, i fyd a fyddai yn ei wrthod yn ei gasau ac yn ei groeshoelio yn y diwedd. Fe ddath Iesu Grist lawr o'r nef i wneud yr hyn a fedrwn ni wneud. Fe gadwodd e'r gyfraith yn ein lle ni, rhywbeth oedd yn amhosibl i ni, ond rhaid oedd i hyn ddigwydd i ni cael iachawdwriaeth i fynd i'r nefoedd. Rhaid oedd cael perfeithrwydd. A dyna beth ddath Crist. Fe ddath o'r nef i'r ddaear, ac fe gyflawnodd e'r gyfraith yn ein lle ni, ac yna ar y groes gymerodd e'r gosb yn ein lle ni. Fe ddioddefodd yn fy lle fi, fe dalodd e'r pris am yr iachawdwriaeth sydd mor ddrydfawr. O, fe roddodd e'r fath fendithion i'w bobl. I'r sawl sydd wedi dod at y groes yn drwm llwythog, yn eog, yn gwybod fod ei pechodau fel mynyddoedd byd. Ac yna wrth ddod at droed y groes, fe derbyniant fendithion yr efengel. I'r arglwydd Iesu Grist cymeryd ei pechod a'i hoelio i'w groes, i'w waed lifodd ar y groes, a'i briwiau'n cael ei golchi'n wynach na'r eira. Fe rhoddwyd sicrwydd cadwedigaeth iddyn nhw maddeuant pechodau bywyd tragwyddol wrth ddod at y groes. Ac pan i chi meddwl be mae Iesu Grist wedi wneud dros y pechadur, does dim modd meddwl fod yn ranedig yn ein calonau. Mae'n warth. Ond mae'n warth i feddwl fod y Cristion yn gallu, a ni'n gwybod i ni'n gallu i adael y lawr a'i fethu fe, ond mae'n wai arno ni am wneud hynny. Joshua 24 a 95. Ac od yw ddrwg yn eich golwg wasanaethu'r arglwydd, dewyswch i chwi heddi pa un a wasanaethoch. Ai y diwiau a wasanaethodd eich tadau, yr rhai oedd o'r tu hwnt i'r afon, ai yn tai diwiau yr amoriaid, yr rhai yr ydych yn trigo yn ei gwlad. Ond sylwch ar hwn. Ond mae mi am tylwyth a wasanaethwn yr arglwydd. Dyna her i chi fan hyn. Dyna i chi her. O na fyddech chi yn gwasanaethu'r arglwydd, a byddech chi'n dod a phwyso'n llwyr ar Grist. Ac yna'n gofyn iddo, Dduw graslon, nid yn unig dangos i fi mymhechod, ac yna dangos i mi Grist. Nid yn unig maddau i mi fy meiau, nid yn unig golcha fy mrywiau yn llwyr, ac yna chi'n dweud, helpa fi fyw i dy wasanaethu di yn llwyr. I fi rodio ar y llwybr cil. I mi beidio troedio i'r chwith nac i'r dde. Dyma be fydde Elias yn dweud, pam fod rhai dal ag un troed yn y byd a'r llall yn yr eglwys? Ble mae'r rheini'n sefyll? Dwi ddim yn gwybod.
O, i ni wastad yn llawenhau os i ni'n gweld goleuni bach, rhyw ffrwyth i ni'n llawenhau. A yw'r rhain wedi credu, chi'n gobeithio bod nhw, ond yr hyn i chi'n gwybod, o, dewch o'r byd te. Os i chi wedi credu, os i chi wedi deall, dewch i'r oedfa. Dwi ddim yn neud synwyr nag yw e. Dwi ddim yn neud synwyr Cristion sydd ddim eisiau cael ei ddysgu a clywed gair Duw yn cael ei chyhoeddi a chanu rhyfeddodau'r emynau yma, gwrando ar da gair Duw yn cael ei ddarllen a byw i wasanaethu fe. Dwi ddim yn neud synwyr. Dwi ddim yn neud synwyr clywed yr eglwys yn esgusodi'r byd trwy'r amser a bydolrwydd ac yn dweud mae'n iawn gwneud hyn, mae'n dderbyniol gwneud y llall. Dyna be mae'r eglwys yn neud heddi, esgusodi bydolrwydd a ddoliad o Baal. Pam Cloffi? Pam fod ag un droed fyna ac un droed fan hyn? Dyna beth oedd yr Eas yn dweud. Pam? Dwi ddim yn neud synwyr. Nid gwir grefydd yw hwn. I chi'n addoli ei lunod. Rhaid dewis Crist. Rhaid pwyso arno ef yn llwyr ac yn unig. Rhaid sefyll amdano fe. Rhaid ildio'n llwyr iddo fe a'i wasanaethu fe yn llwyr. Wel, yn fer iawn i orffen. Mae'r dewis o ddewis Crist. Mae'r hodio ar y llwybr cul yw'r unig dewis cywir. Mae yna gadarnhad o'r gwirionedd fan hyn. Ar ddechrau'r benod yn yr adnod gyntaf ac ar ôl y dyddiau lawer daeth gair yr arglwydd at Elias yn y drydydd flwyddyn gan ddywedig dos ymddangos i Ahab ac mi arroddaf law ar wyneb y ddaear. Ac yna ni'n darllen yn nes yn y benod am gyhuddiad Ahab yn erbyn Elias, fel welon ni ychydig ynghynt. Ac yna ymateb Elias i'r cyhuddiad a dweud dim fi sydd ar fai ond ti. Ond dyma gadarnhad. Adnod 24 a gelwch wi ar enw eich diwiau. Dyma'r ffordd mae'n mynd. Iawn te. Galwch chi ar eich diwiau chi. A minnau a alwaf ar enw'r arglwydd. Ar diw a tebo trwy dan bydded e fe ddiw. Mae'r holl bobl atebasant ac ydywedasant. Da yw y peth. O, roedd yn deg. Ac yna, i ni'n gweld ar ôl methiant llwyr y proffwydi, ni wedi darllen yr hanes, fe drio nhw'n do. Fe drio nhw, roedd yna gannoedd ohonyn nhw yno, a fe gafon nhw ddigon o amser. Bob chwarae teg. Ond methiant llwyr oedd yr elunod. Ond ydyw Salm 115 yn canu cloch fan hyn. Ond dyma beth sydd yn wir o'r byd. Chi sydd heb wneud proffes iawn, chi sydd heb ymddiried yn niw, grandewch ar hyn. Dyma be mae'r byd yn ei gynnig. Nid i ni o arglwydd, nid i ni ond i ddenw dy hun dod o goniant mwyn dy drigaredd ac mwyn dy wirionedd. Pa ham y dywedau y cynhedloedd, pa le y nawr yma ei diw hwynt. Dyma be maen nhw'n dweud yn enwedig nawr, fel oedd Elias ar ben ei hun, i ni'n ei gael drychwch ar eich capel chi, sneb yn mynd. Rhaid eich bod chi'n anghywir te. Dyna'r math o dôn, pa le mae eich diw chi. I chi'n dilyn llwybr cul iawn ac i chi braidd yn galed yn eich pregethu chi ac i chi'n edrychwch, does neb eisiau dod. Felly mae rhaid i chi newid eich ffordd. Pa le yma eich diw chwi? Ond ein diw ni, a beth gael fy nôl i adnod 2, pa ham y dywedau cynhedloedd, pa le nawr yma ei diw hwynt, ond adnod 3, ein diw ni sydd yn y nefoedd. Falle nawr ni'n edrych yn wan, i ni dal oedd yr Elias yn credu hyn. Mae fy niw i yn y nefoedd, mae yna gannoedd ohonoch chi. Ein diw ni sydd yn y nefoedd, fe a wnaeth yr hyn a fynodd oll. Ac yna, fel petai, byddai'r salmydd yma wedi bod yn union beth sydd ei angen fan hyn. Ei delwau hwynt ydynt o air ac arian, gwaith dwylo dynion. Gennau sydd ydynt ond ni lefarant, llygaid sydd ganddynt ond ni welant. Y mae clistiau ydynt ond ni chlywant, ffroenau sydd ganddynt ond ni aroglant. Dwylo sydd ydynt ond ni theimlant, traed sydd ydynt ond ni cherddant. Ni leisiant chwaith a'i gwddwf, yr rhai a'i gwnant ydynt fel hwythau. A phob un amddiried o'n ddynt. O Israel, ymddiried di yn yr arglwydd, fe yw ein porth a'n tarian. Dyna beth sydd angen i ni wneud. Y mae ei diwiau nhw yn farw. Dyn nhw ddim yn gallu arogli hyd yn oed. Bod na gannoedd ohonyn nhw yn plygu glin. Ac bod ni'n edrych mor wan, ond mae'n diw ni wedi creu y byd. Dyrmygodd Elias hwynt o, allwch chi ddychmygu.
Adnod 27. Mae math o beth. Allwn ni ddychmygu petai Spurgeon di bod yn fyw, bydde Spurgeon di dweud yr union yr un peth ag Elias yn yr union yr un ffordd, a rhyw hiwmor gan Spurgeon doedd. A bu ar hanner dydd I Elias ei gwatio ar hwynt, a dywedyd gweithwch a llefi chew. Cynnes Duw yw fe, naill ai ymddiddan y mai, neu erlyd, neu ymdeithio mai fe allai ei fod yn cysgu, a mae rhaid I ddeffro fe. Ac o'n nhw'n gweiddi'n doen. Mi roedd rhai yn cael cyllell ac yn torri I brichau, a'r gwaed yn pistillo allan. Yn meddwl bydd hwnna'n deffro ei diwio nhw. Doedd ddim yn ei dim byd. Ac ar ôl aros yn hir heb lwyddiant, fe ddechreuodd Elias, dyma chi eiliad. Fe baratodd yr allor, fe osododd y bistach ar yr allor, ac yna fe orchmynodd iddynt dywal dŵr dros yr allor, ac yna petai hwnna ddim yn digon, dydewch nôl I nôl mwy o ddŵr dros y cyfan. Ac yna ar ôl yr ail drofod, ewch nôl I nôl mwy o ddŵr, a rowch dros popeth sawl gwaith. Newch yn siŵr ei fod e'n socian y dŵr. Mor anodd y fydda I weld hyn yn llosgi byddai'r rhain yn meddwl, dim gobeith gan Elias nawr, be mae e'n neud? Mae wedi seithi hun yn ei droed, does dim gobeith nawr I hyn losgi byth, dyw ddim yn bosib, mae e'n lib llwyr, mae'n ddiferi o wlyb. Ond roedd Elias yn gwybod mai ei dduw oedd y creawdwr. Os yw Duw yn gallu dweud bydded goleini a goleini a fydd, os yw Duw yn gallu creu dyn o ddim, os yw yn gallu creu coed a mynyddoedd a physgod ac adar a planhigion a pob beth byw ar y ddaear, os yw gallu rhoi lleiad a ser yn y bydysawd, dwi ddim yn credu fod yn broblem I losgi yr allor sydd chydig bach yn lib. Ac roedd Elias yn gwybod. Oedd o'n 36 ymlaen, a phan o ffrymyd yr hwyr offrwm, Elias y proffwyd a nesaodd ac y ddywedodd, arglwydd yw Abram. Dyna chi weddi. Arglwydd yw Abram, Isaac ac Israel, gwybydder heddiw mai ti sydd Dduw yn Israel, a minnau yn was I ti, ac mae trwy dy air di y gwneithim I'r holl bethau hyn, gwrando fi o arglwydd, gwrando fi fel y gwypo o bobl hyn, mae ty di yw'r arglwydd yw, ac mae ti a ddychwelodd ei calon hwydra chefn, yna be ddigwyddodd tân yr arglwydd a syrthiodd, ac a ysodd y poeth offrwm a'r coed, a'r cerig, a'r llwch, ac a leibiodd y dwfr oedd yn y ffos, a'r holl bobl a welsant ac y syrthiasant ar ei wynebau, ac a ddywedasant yr arglwydd, fe sydd Dduw, yr arglwydd, fe sydd Dduw. Dyna chi fendydd, dyna chi wasanaeth. Mae Cymru wedi gweld sawl oedfa tebyg, tybiwn ni. Dyna I chi hanes diwygiadau ein gwlad ni. Duw yn dod lawr ar ei bobl, ar gyhoeddi ac yn peri iddynt ddeall yr efengil, ac I ddod I gredu yn y Duw holl alluog. Bu barn y gai proffwydi, ar y gai proffwydi, dyna beth ddigwydd. Mae'n erchyll, mae'n ofnadw hyd yn oed I ynganu'r fath beth. Lladdwyd nhw am eu pechod. Dath barn Duw lawr ar rheini oedd yn dysgu twyll. Gyda ni'n darllen, fe ddath yr addewid o law, ac mae hwnna'n anhygol yn ei hun, fe ddath y glaw. Mor fawr yw ein Duw ni. Mae ein Duw ni yn abal I wneud yr hyn sydd yn ymddangos yn amhosibl. Mae'n gallu agor llygaid deillion, y rhai sydd yn ysbrydol ddall. Mae'n gallu agor ei calonau I weld rhyfeddod yr efengil. Bod yn edrych mor anhebygol heddi, mae'n gallu wneud e. Fe allai wneud e heddi, fe all rhywun dod mewn i'r oedfa yn gwbl galed, yn gwrthod credu, yn gwrthod gwrando hyd yn oed, ac yn ystod yr oedfa hyd yn oed yn yr emyn olaf. Dyna'r gobeith pan dwi'n pregethu fan hyn a dwi'n meddwl dwi wedi cyrraedd oedfa arall ac mae rhai dal mor galed ag yr oedden nhw pan ddeithon nhw mewn. Ac yna dwi'n meddwl, mae dal yr emyn olaf. Mae dal yr emyn olaf, fe all Dduw dod lawr yn yr emyn olaf, a'i siglo nhw. A'i deffro nhw ac yn peri iddyn nhw, deffrwch, pam I chi'n oedi, pam I chi'n cloffi, dyna beth oedd yn dweud ar y dechrau.
Pa ham, pa hyd yr ydych chi yn cloffi rhwng dau feddwl? Os ydych chi yn credu yn Dduw, dilynwch e. Os ydych chi'n credu bod Baal yn wir, dilynwch e. Dewiswch y ffordd, ond peidiwch â cloffi. O, na fyddwch chi'n ildio i Grist. Mae'n ddifrifol, mae'n mater o frys. Does dim sicrwydd yr eiliad nesaf. Does yr un ohono ni'n gwybod. Does dim un ohono ni'n gwybod bod 5 munud ar ôl yr oedfa gyda ni. Dydyn ni ddim yn gwybod. Does dim sicrwydd hynny dyn ni. Does ni'n gwybod os bydd daw fori hyd yn oed. Dyna difrifoldeb o pob oedfa. Ond dyna i chi cyffro bob oedfa. Fe all Duw ddod lawr yn nerth yr ysbryd glân ar ddiwedd yr oedfa yn yr emyn, yn y weddi. Hyd yn oed ar ôl i ni fynd. Fe all ddod lawr. Dyna'n gweddi ni. O na fyddech chi'n troi at Grist. O na fyddech chi'n cloffi mwyach. A byddwch chi'n pwyso'n llwyr ar Grist. Ac yn derbyn y bendithion sydd. Mae ddeiant pechod a'i bywyd tragwyddol. Ac yna byw i'w wasanaethu fe. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni'n diolch i ti am yr efengil sanctaidd. Yn diolch dy fod ti yn Dduw sydd yn holl alluog, yn holl bwerus, yn holl bresennol. Ac felly o Dduw, i ni'n gofyn o na bydde di yn dangos dy nerth unwaith eto, trwy'r ysbryd glân y bydde di'n dod lawr un plith, ac yn agor llygaid y deillion iddynt weld ei hangen am waredwr. Tyrd felly, ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant yn hargwydd Iesu Grist. Amen. Gydewch ni orffen trwy ganu'r emyn rhif 555. Cymer Iesu fi fel rydw fydd ni alla fod yn well. Dall i di am gwna yn agos fy wellus i i'w mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig fydd yn iach. 555 gyn i sefyll i'w chanu.
A nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.